Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ardian Sigit Paestu dari Prodi D3 Keperawatan Universitas Harapan Bangsa. Pada kesempatan kali ini, saya akan menerangkan bagaimana cara melakukan pernapasan dalam dan batuk efektif kepada pasien. Batuk efektif merupakan batuk yang benar, di mana pasien dapat mengeluarkan energi dan dahak secara maksimal dari paru-paru. Manfaat dari batuk efektif adalah memperbaiki sistem pernapasan, memperbaiki otot-otot pada pernapasan, dan meningkatkan relaksasi pada paru-paru. Selanjutnya, kita langsung saja praktekkan kepada pasien saya. Assalamualaikum. Selamat pagi Bapak, apa benar ini dengan Bapak Fati? Benar. Ya, gimana kondisinya Pak pagi hari ini? Alhamdulillah sudah ada peningkatan dari kemarin. Sudah membaik ya Pak? Ya, perkenalkan saya perawat Ardian Sigit Paestu yang berjaga pada pagi hari ini. Ya, pada kali ini saya akan membantu Bapak dalam proses pernapasan dalam dan batuk efektif supaya Bapak rileks dan tidak sesak nafas. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Ya Pak. Sebelumnya saya mau mencuci tangan dan memakai alat terlebih dahulu. Permisi dulu Bapak. Ya, silakan. Langkah selanjutnya, sebelum kita berinteraksi dengan pasien, kita harus melakukan cuci tangan terlebih dahulu. Ya, pada kali ini saya akan menjelaskan 6 langkah cuci tangan yang baik dan benar. Ya, sebelumnya kita lepas seluruh aksesoris yang menempel pada tangan kita. Nyalakan keran. Ya, kita ambil sabun. Langkah pertama adalah gosok kedua telapak tangan. Gosok kedua telapak tangan. Selanjutnya punggung tangan dan sela-sela jari kiri dan kanan. Gosok kedua telapak tangan dan sela-sela jari tangan. Langkah keempat, jari-jari sisi dalam dari kedua tangan saling mengunci. Langkah kelima, gosok ibu jari kiri dan kanan. Dan langkah keenam adalah gosokkan dengan memutar ujung jari-jari tangan di telapak tangan kiri dan sebaliknya. Ya. Terus kita basuh sampai bersih. Setelah kita selesai mencuci tangan, kita keringkan tangan kita dengan tisu sampai benar-benar kering. Kemudian tisu ini kita buang ke tempat sampah. Setelah mencuci tangan, kita harus pakai hand scone. Ya, kita pakai terlebih dahulu. Dan jangan lupa kita menggunakan masker. Maskernya. Selanjutnya saya akan menerangkan alat yang kita gunakan untuk melakukan teknik pernapasan dalam dan batuk efektif pada pasien. Alatnya adalah yang pertama ada bengkok. Yang kedua kita gunakan tempat untuk membuang sekresi kotoran. Yang ketiga kita memakai tisu untuk membasuh bekas kotoran yang keluar dari mulut pasien.
Yang keempat ada kita juga menggunakan perlak. Ini Bapak. Selanjutnya kita akan melakukan teknik pernapasan dalam dan batuk efektif ya Pak. Mari saya bantu untuk duduk. Ya. Ya. Permisi ya Pak, saya pasang tisu dulu biar kucing Bapak tidak terkena spray. Ya, selanjutnya Bapak ikuti instruksi dari saya. Tarik nafas, tahan 3 detik, kemudian keluarkan dari mulut. Coba ya Pak, tarik nafas, tahan 3 detik, keluarkan dari mulut. Ya, sekali lagi, tarik nafas, tahan, keluarkan. Untuk yang terakhir, Bapak tarik nafas, kemudian tahan, lalu batukan ke tempat ini Pak. Ya, 1, tarik nafas Bapak, tahan, batukan. Silakan. Nah, permisi Bapak. Ya, bagaimana perasaan Bapak? Alhamdulillah sudah sangat lega. Ya, alhamdulillah ya Pak. Selanjutnya nanti setengah jam lagi saya akan cek lagi kondisi Bapak selanjutnya. Saat ini saya tinggal dulu ya Pak. Jika ada keperluan, silakan untuk keluarga Bapak menghubungi saya di ruangan. Permisi. Demikian proses teknik pernapasan dalam dan batuk efektif kepada pasien. Terima kasih telah menonton. Mohon maaf bila ada kesalahan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.